Kızdın değil mi bana? Ama ben çok korkuyorum Kemal. İnan kendim için değil, çocuklar için endişeleniyorum. Ne olacak böyle? Bir çaresine bakacağım. Ben de bir şeyler düşünüyorum. Ne bileyim, bazı kısıtlamalar yapabiliriz. Yani şey gibi, Gönül'e yarın konuşayım, bir daha gelmesin. Yani kadıncağızı acımadan kov diyorsun bana. Durum böyle, ne yapalım? Ben ona usulünce anlatırım. Zaten bir şey yapmıyor ki. Sadece yemek yapıyor. Mert'i bile ben okula götürüyorum. Ya yapma. Kadının çok emeği var bizde. Var, tamam, biliyorum. İşler düzeldikten sonra tekrar çağırırız. İyi. Tamam. Madem karar verdin. Şurada yarın başka bir ödeme için ayırdığım para vardı. Buradan Gönül'ün birikmiş maaşını karşılarsın. Alacağı kalmasın bari kadın. Tabii. Ben bunu hallederim. Ne yapıyorsun? Geleyim mi? Gel gel. Ya Azra, konuşamadık hiç. Gelir gelmez aksiyonun ortasına düştün sen de. Açıkçası ben de durumun bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Ne yapalım? El ele verip çalışacağız, atlatacağız bir şekilde. Umut kuşu cıvıldamaya başladı yine diyorsun yani. Ne yapıyorsun? Saçını taramayı özledim. Ya Azra kuş çocukluğuma döndü desene. Tamam hadi gel, gel. Acıtmadan tara, tamam mı? Tamam, tamam. Kızım yavaş ya. Ay sen de ne nazlı kızsın ha. Rahat dur biraz. Yolacağım şimdi hepsini. Hatırlarsan senin saçını ben yoluyordum canım. Ay evet ya. Ne ağlatıyordun kızım beni. Cansu abla ne olur saçımı çekme ne olur. Bir de abla dedirttiriyordun. Cadısın sen ha. Yalan mı? 2 yaş büyüğüm senden. Ay liseye geçince de abla deme diye kıyameti koparıyordun ama. O zamanlar kendimi yaşlı hissediyordum çünkü ondan. Azra, bak şöyle güzel bir model yap. Yarın randevum var, bozulmasın, tamam mı? Vay randevu falan. Anlatsana kızım. Kırık bir aşk hikayesi bebeğim. Yani bir varmış bir yokmuş. Anlayacağım belli değil ne oldu. Karşılıksız aşka. Yanık kalp kokusu alıyorum ben burada. Yandı yandı, dibi tuttu hem de. Dibi çok fena. Bana bak, güzel yap tamam mı modeli? Sıkı bir şey olsun. Ben yatıyorum anne. Ablan yattı mı? En son telefonda böyle kelebeğim falan diye şiir okuyordu galiba o sevgilisine ya. Sen kapı mı dinliyorsun? Ayıp değil mi? Ne alakası var? O yaşadığı romantizmden unutmuş kapısının açık olduğunu. Hem ayrıca anne... Ne oluyor? Artık yürürken falan izin mi alacağız evde? Arda bak sinirim tepemde zaten. Hadi git. Anne ben çıkarmadım sizlerin tepene. Babaannem geldi diye bu afran tafran. Arda! Cenk! Oğlum! Canım, hoş geldin. Hoş bulduk. Aşk olsun ama sana. Sen buralara geliyorsun, bize haber vermiyorsun değil mi? Haberin olmuş ya işte anne. Arkadaşların söyledi. Şeyde, otelden aradılar, Emir'in oradan. Niye yalan söylüyorsun anne? Babaannem söyledi Cansu'nun aradığını. Sen açsındır şimdi. Ben Belkıs'a söyleyeyim bir şeyler hazırlasın. Ha? Aç değilim. Alacağın olsun senin. Biz burada senin yolunu gözleyelim.
Sen koştura koştura otele arkadaşlarına git. Bir yere koştuğum falan yok anne. Otele gidip yerleşmek yerine şu kapıdan girip de babaannene sarılsaydın ya. Ne güzel olurdu ha torunum. Neyse buna da şükür. Mezun oldun artık, vuslata erdik. Hoş geldin evine. Hadi gel şöyle bir sarıl ver bakalım babaannene. Arif kokulum benim. Ben okuldan atıldım. Ne? Ne dedin sen? Okuldan atıldım babaanne. Mezun olmamı bekliyordunuz ya. Olmadı işte. Ne demek atıldım ya? Olur mu öyle şey? Alttan dersin falan mı kaldı? Dönemin mi uzadı? Vardır herhalde bir telafisi bunun değil mi? Yok. Telafisi yok. Nasıl yok ya? Allah Allah. Sen kaç senelik öğrenci değil misin? Kolay mı öyle adam atmak? Kolay. Öğretim görevlisini dövdüm. Ne yaptın? Oğlum neden böyle bir şey yaptın? Canım öyle istedi. Büyük bir hata yaptım diyeceğin yerde hoca dövdüm diyorsun. Yazıklar olsun sana. Yaptığında övünüyorsun bir de. Olanı söylüyorum babaanne. Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim? Arif kokulum dedim. İlk göz ağrım, ilk torunum aslanlar gibi karşıma dikilip istikbaliyle beni gururlandıracak dedim. Ama sen ne yaptın? Bütün emeklerimizi, itibarımızı yerlere serdin. Babanın kemiklerini sızlattın. Babaanne artık yeter. Adıma hayal kırıklığı dersin, tamam mı? Oğlun Arif de, Arif kokulu Cenk'in de öldü. Neye gülüyorsun? Sen neye gülüyorsun? Okul bitmedi değil mi hala? Vallahi çabalıyorum ama bir türlü peşimi bırakmıyor. Matematik. Matematik. Ya biliyorsun zaten küçüklüğümden beri sayılarla aram öyle o kadar iyi olmadı. Arda. O okul bitecek. Abi acelem yok. Ben yavaş ama emin adımlarla ilerliyorum. Bu ailenin bir hayal kırıklığına daha ihtiyacı yok. Babaannemin tek umudu sensin. Abi sen? Sen ayrılacak mısın evden? O nereden çıktı? Yapma abi. Ya dün gece odama gelen seslerden anladığım bu işte.
Bilmiyorum Arda. Bir daha yeni geldin. Sen beni özlemiş gibisin ya. Özlemiş. Yani ne alakası var? Hem zaten lise bitsin ben de gidiyorum. Sen nereye gidiyorsun ya serseri? Artık abimin yanına giderim ha. Hoş geldin abi. Yine kurtardın Gönül. Maşallah. Ay. Günaydın. Aslı Hanım, günaydın. Börek hazır, sofra da hazır. Çayı da götürüyorum şimdi. Hadi siz de buyurun kahvaltıya. Gönül, Götürmeyeyim mi çayı? götürürsün. Onu bir koy. Benim seninle bir şey konuşmam lazım. Dün akşam olanları duydun. İstemeden şahit oldum. Aile arasında olur böyle şeyler. Ne olacak canım? Unuttum gitti ben. Mesele duyman değil zaten. Nasıl anlatacağım ben bunu? Maddi olarak çok kötü günler geçiriyoruz Gönül. Ama Sumru Hanım maaş için söylüyorsanız ne olacak ki beklerim ben. Üzüldüğünüz şeye bakın. Yabancı mıyız? Maaş için söylemiyorum ben. Yani bir kere başladı. Ardı arkası gelecek bunun. Yani tabii biz de Kemal'le bazı kararlar almak zorunda kaldık. Ne yazık ki seni işten çıkarmak zorundayız. Ama sen çalışkan kadınsın. Her yerde iş bulursun. Referans mektubu da yazacağız. Maaşının geri kalanını da elimize para geçtikten sonra vereceğiz. Gönül, hakkını helal et ama. Aşk olsun. Ne yapalım? Buraya kadarmış. Sumru abla ne oluyor? Hayır, ben ister miyim böyle bir şey söylemek? Babamla aldığımız kararları söylüyorum. Sabah sabah herkes yüzünü kararttı. Börek soğuyacak. Gönül çayı getirsene. Abla. Ablacığım yapma böyle. Ben konuşurum babamla. Hiçbir şey olmaz merak etme. Yok kızım yok. Kimseyi darlamanın, sıkmanın anlamı yok. Durumlar ortada. Dün akşam olanlardan sonra ben böyle bir şey bekliyordum zaten. Sen sıkma canını hadi. Abla olur mu öyle şey? Kuzum yok bir şey. Hadi kahvaltıya hadi. Ben çıkıyorum. Nereye gidiyorsun? Bir şeyler yeseydin. Bak Gönül ne güzel börek yapmış. Vallahi özleyeceğiz hamur işlerini ha Gönül. Gönül. Kusura bakma. Ben böyle olsun istemezdim. Üzülmeyin Kemal Bey. İnşallah her şeyi yoluna koyarsınız. Hem iş dediğiniz nedir ki? Bulunur. Size afiyet olsun. Bir dakika, bir dakika. Ben bunları bozduracağım. Mert'in okul taksitini ödeyeceğim. Sumru. Daha değil. Şimdi bekle ha. Niye böyle yapıyorsun? Ha? Bozdurayım işte. Mert'in birikmiş taksitini öderim. İyi olur. Hani üzülmeyecektik? Üzülmek yok. Tamam mı? Kemal. Kolay gelsin.
Alo? Ben Sumru Güneş. Evet, Mert'in velisi. Zaten ödeme için aradım. Tamam, siz bana bir hesap numarası yollayın. Baba, Söyle canım kızım. Gönül ablayı hemen göndermesek olmaz mı? Ya en azından iş bulana kadar idare edemez miyiz? Boşuna mı çalışsın kadıncağız? Çalıştırıp para vermemek daha kötü değil mi kızım? Haklısın, haklısın da... Durumu toparlarsak tekrar çağırırız ama değil mi? Tabii çağırırız. Akşam erken gel olur mu? Tamam kızım. Bakarız durumlara. Gelmeye çalışırım. Hayır baba bakma durumlara. Erken gel işte. Hem sana bir sürprizim var. Sürpriz mi? Hı hı. Neymiş o? Bilmem ki sürpriz işte. Azra. Hani diyorum belki bugün birileri doğmuştur. O doğan kişi de benim babamdır. Unutmamışsın. Unutur muyum hiç? Akşama sana kendi ellerimle pasta yapacağım. Birazcık da acemi şef pastası ye. Ne dersin? Yok ben o zaman kesin geç gelirim. Çünkü acemi şefin pastasıyla zehirlenip doğum günümü hastanelerde geçirmek istemem ha. Ya baba, aşk olsun sen bana güvenmiyor musun? Güzel yapacağım söz. Canım kızım. Sen benim önüme zehir koy. Gözüm kapalı yerim. Tamam akşama görüşürüz. Baba, Söyle canım kızım. seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim babamsın. Ben de seni çok seviyorum. Meleğim. Anne. Çıkıyor muydu? Evet. Bir şey mi diyeceksin? Ya anne, ben gerçekten sabaha kadar uyumadım. Ya biraz fazla haksızlık etmiyor muyuz Cenk'e? Tamam olmuş bir hata ama... Olmuş bir hata demek. Koca bir 5 sene verilen emek. Atılıp bitti demekle böyle kolay çöpe mi gidecek? Haklısın tabii. Yani sen de onca para döktün. Sonuçta... Serap. Sen beni para döktüğüm için mi yıkıldım sandın? Anladığım bu mu kızım? Ya iyi de anne... Verdiği emeklerin nasıl görmezden gelirsin? Onca mücadelesini okuldan atılıp geldim demek için mi verdin? Sordun mu bunu ona? Anne tamam yerden göğe kadar haklısın. Ama olmuş bitmiş bu kadar üstünde durmasan artık. Durma öyle mi? Niye gitti buradan? Memlekette okul kalmamış gibi Amerika'da okuyacağım diye niye tutturdu? Neden kaçtı bu evden? Hiç düşündün mü? Şimdi çıkmış karşımıza okuldan atıldım diyor. Bunun hesabı sorulmayacak mı? Efendim Cansu? Seni merak ettim de ne yaptın? Ne mi yaptın? Dün gece kaldığım otel babaannem tarafından basıldı. Sonra onun tarafından alınıp eve getirildim. Otelde direnmedim çünkü velisi tarafından uygunsuz bir yerde basılmışım gibi herkesin beni izlemesini istemedim. Ve bütün bunlar bana çok anlamsız gelirken arkadaşım dediğim kişinin annemi aramasına hiç anlam veremedim. Dolayısıyla bu arkadaşlık bende anlamını yitirdi. Başka söylemek istediğim bir şey yoksa kapatıyorum. Cenk bak ben sadece senin iyiliğin... Kapattım. Anne ya, of ya. Yapacağım ben şimdi.
Abla, hep görüşeceğiz değil mi? Görüşeceğiz tabii gülüm. Ne biçim söz, aşk olsun. Ölüme gitmiyoruz ya. Nasıl olacak bu ev sensiz? Hele Mert için çok zor olacak ya. Hiçbir şey olmaz. Ben arada gelir yoklarım sizi. Sen de bana kahve yaparsın. Yaparsın değil mi? Yaparım tabii, niye yapmayayım? O zaman bırakıyorsun şimdi fasulyeleri falan. Oturup keyfine bakıyorsun, tamam mı? Olur mu kızım öyle? Gidiyoruz dediksek akşama sofrayı boş bırakacak değiliz ya, ayıp. Akşama ne yiyecek millet? Pasta. Git kız, olur mu öyle şey? Olur Gönül Hanımcığım, olur. Bugün babamın doğum günü ya. Akşam ona kendi ellerimle pasta yapacağım. Söz verdim. Niye söylemiyorsun kızım? Tamam o zaman. Malzemeler, un, şeker. İyi misin oğlum? Sen bir şey de yemedin değil mi bugün? Hadi bak babaannen yok. İnelim aşağı bir şeyler ye hadi. İstemiyorum. Tamam buraya getirteyim o zaman. Hayır. Belkıs'a söyleyeyim de valizini boşaltsın seni yerleştirsin. Hayır. Sakın dokunma o valize. Tamam. Dikkat et, yanarsın. Yanmam. İnşallah. Pek yakıştı eline. Aa, krema. Telaştan tabii. Ne acelem var kızım? Abla benim valiz teslim etmem lazım ya. Ne valizi? Sorma, ben havaalanında başkasının valizini alıp gelmişim. Ay şaşkınım benim. Kimse o kendi getireydi valizi. Aman yok. Gıcığın teki zaten, biliyor musun? Ben gidip geleceğim, bir yerde buluşacağız ama bizimkilere de bir şey diyemedim telaşlanmasınlar diye. Sen git işini hallet, ben dökeyim kremayı. Gerçekten mi? Tabii canım. Ay ya abla sen bir tanesin. Çok sağ ol ama bak güzel yap ha. Babama ben yaptım diyeceğim. Ne oldu, hallettin mi para meselesini? Şerefsiz bunlar abi, şerefsiz. Telefonlarımı açmıyorlar. Sabahtan beri delireceğim ya. Ne yapıyorsun abi? Kim delirdi ha? Kim delirdi? Yetti artık, bunu söylemek için mi geldin buraya? Kemal bırak, boğacaksın beni. Ben boğulmuşum zaten, nefes alamıyorum. Bitirdin beni. Kemal Allah aşkına bırak. Bana bak, defol git. Parayı bul, bu işi bitir, yoksa ben seni bitireceğim. Hoş geldiniz Beyda. Günaydın Azmi. Nasılsın? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun. Menüyü arzu ettiğiniz gibi değiştirdik. Bakmak ister misiniz? Soluklanayım, birazdan bakarız. Nasıl isterseniz. Ha, bu arada aşevi için baktığımız zarsanın sahibiyle anlaştık. Şükür. Arif'imin ruhuna hediye olsun. Hemen ne icap ediyorsa yapıverin. Yoksulların, kadınların, öğrencilerin, her kimin derdi varsa derman olsun. İnşallah Allah kabul etsin. Büyük sevaba giriyorsunuz. Efendim yeni menü tadım için hazır. Ben aşağı inecektim. Niye zahmet ettiniz? Yormayalım dedik efendimiz. Getirin o zaman. Koy bakayım
bakayım şuraya. Bakalım neler yaptınız. Bismillah. Biraz daha yoğun olabilir. Ona dikkat edin. Tamamdır Feride Hanım. Güzel. Çok lezzetli zeytinyağı. Hissediliyor. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Dediğiniz gibi özel sıkım zeytinyağı kullanıyoruz. Tamam. Dediklerime dikkat edin. Benim için menü tamamdır. Kaldırabilirsiniz. Otursana, ayakta kaldın. Sağ ol. Cenk de döndü İstanbul'a. Yakında işe başlar inşallah. Öyle mi? Gözünüz aydın. Ne diyelim? Hoş gelmiş diyelim o zaman. Sağ ol. Sürprizi pek hoş olmadı. Allah Allah. Kötü bir şey mi oldu? Okulu bitirmesini umuyordum ama maalesef okuldan atılmış. Ne diyorsunuz? Neden? Meselenin aslını tam öğrenemedim ama hoca dövdüğünü söyledi. Sen Tarık'ı bir yokla da belki ona bir şeyler anlatmışsa. Tabii ben konuşurum. Çok şaşırdım. Hiç olacak şey değil. Cenk biraz dik başlıdır ama öyle kolay kolay şiddete başvurmaz. Ben de şaşırdım açıkçası. Neyse anlayacağız. Sen şu aşevi proje dosyalarını getir de son düzenlemeleri yapıverelim senin. Tabii. Nihayet. Evet Azra Hanım. İşi gücü bıraktım, valizimden haber bekliyorum. Telefona da çıkmadı. Duymadım, kusura bakma, şimdi duydum. Kaçta nereye geleyim söyle. Bak ama geç olmasın, içindekiler lazım bana. Ne? Yok, orayı bilmiyorum ben. İyi tamam, konum atarım, gelirsin o zaman. Yani aramadan mı duracaksın? Böyle bekleyecek misin? Sumru abla, benim küçük bir işim vardı. Hemen gidip döneceğim, olur mu? Tamam canım. Bir de akşam için pasta yaptım. Babamın doğum günü ya, haberiniz olsun. Ay ne güzel, teşekkür ederiz. Hadi bay. Dediklerimi unutma. Geçeceksin karşısına. Kendine güvenle. Yaptığının iyi niyetli olduğunu ona ikna edeceksin. Ki zaten öyle. Değil mi? Anne, ben Cenk'i tanıyorum. Ya kızdığı zaman kimseyi dinlemiyor, gözü hiçbir şey görmüyor, biliyorum. Kaç senelik arkadaşsınız siz? Ha? Olur öyle. Uzun süreli arkadaşlıklarda olur. Küsersin, barışırsın sonra. Gönlünü alırsın, biter. Ay beceremem diyorsan tabii o çocuğu hayal bile etme bence. Bak Cansu, ne olur biliyor musun? Birisi o çocuğu kolundan tutar, sana göstere göstere alır götürür. Sen de böyle baka kalırsın. Bu musun sen? Aciz misin? Ha, sevdiğin adamı böyle başkasına vereceksen, kaybetmeye göze alıyorsan benim de söyleyecek bir lafım yok zaten. Yani o kadar da uzun boylu değil. Ben Cenk'i kaybetmeyi göze alamam. İyi o zaman tamam, ver telefonu ver. Ben el attım diyeceğim ya, zorladım diyeceğim. Olur mu? Olmaz değil mi? Olmaz. Niye olmaz? Çünkü sevdiğin adamı sen kendin elde edeceksin. Öyle oturmakla da olmaz. Plan yapacaksın. Çaba göstereceksin. Ona göre adımlar atacaksın. Hiçbir şey öyle oturarak olmuyor hayatta. Biraz çabalaman lazım. Karnımız da doydu. Hadi paşam hazırlan bakalım. Piyano. Piyano tabii ya. Hadi koş. Koş, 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 koş. Ben de çıkayım artık Sumru Hanım. Akşama kalsaydın kızları da görmüş olurdun. Veda etmeye dayanamam, üzülürüm. Gerek yok. Kalma o zaman. Ay üzülme diye söyledim canım. İnsanın başına her şey gelir. Hayat bu. Bunca yıl ekmeğini yedim Kemal Bey'in, hakkını ödeyemem. Çok iyi insandı. Ama sizin yüzünüz gülse de içiniz doğrulmaz bana karşı, bilirim.
Of Gönül gene ne söylüyorsun Allah aşkına of. Cenk ne yapıyorsun? Nereye? Ya sen de büyütme bu kadar şunu. Bir şey büyüttüğüm yok anne. Valiz benim değil, havaalanında karıştırmışım. Onu teslim edeceğim. Cenk. Biraz konuşabilir miyiz oğlum? Okuldan atılmanla ilgili bir açıklaman olacak herhalde. Üniversitede öğretim görevlisi dövecek kadar seni öfkelendiren neyse bilmek isterim. Ne olduğunun bir önemi yok babaanne. Atıldım geldim işte. Ama merak etmeyin, fazla kalmayacağım. Kendi hayatımı kuracağım. Burada kurulu bir düzenin var zaten oğlum. Neden ona sahip olmak yerine boş hayallerin peşinden gidiyorsun? Babaanne yapma, vazgeç artık şundan. Sizin geleneğiniz, sizin kurallarınız, sizin istekleriniz, sizin tayin ettiğiniz bu istikbal. Ben bunları istemiyorum. Yeter artık, bitsin. Cenk. Anne ben anlatamıyorum galiba. Ben kendi işimi kuracağım. Bu benim hayatım. Doğru. Senin hayatın. Ve ben senin refahın için neyim varsa kendi ellerimle sana verecektim. Hatta daha fazlasını. Ama bunu hak eden bir oğul olarak karşımda durabilseydin keşke. Bana dayattığın o köhne işinden de, boynuma doladığın o geçmiş yularından da kurtulmak istiyorum. Anladın mı? Bitsin artık. Anne. Anne iyi misin? Belkıs, Hasan, kolonya bir şey getirin şuradan. Anne dur şurayı açıyorum. Cenk Allah seni ne yapsın? Anne iyi misin? Anne dur aç. Cenk! Cenk nereye? Ya bir dinleseydin. İyiyim ben, iyiyim. Hanımım ayaklanmasaydınız hemen. İyiyim. Telaşa lüzum yok. İyiyim ben. Cansu, ne oldu? Siz iyi misiniz? Yok pek değilim. Cenk'le karşılaştım. Şimdi çok öfkeliydi. Gel içeri geç de konuşuruz. Alo. Ben geldim dediğin yere. Neredesin? Ne işin var orada? Ya sen benimle oyun mu oynuyorsun? Hiç oyun oynayacak havamda değilim. Konum atıyorum, istersen gel buraya sen de. Taksiciye göster, o getirir seni buraya. Şuna bak ya. Dalga geçiyor resmen benimle. Yardımcı olabilir miyim? Hiç sanmıyorum. Restoranla ilgili bir problem varsa eğer ki. Ha, yok sizinle ilgili bir durum değil. Hatta restoranınız çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Galiba kalmıyorsunuz. Olur da tekrar gelirseniz mutlaka çikolatalı sufle yiyin. Aslında ben cannolliciyim ama belki denerim. Teşekkürler, iyi günler. İtalyan mutfağı ha? Güzel. İyi günler, yine bekleriz. Usta da yok. Sen de çık oğlum artık. Yarın da gelme. İnşallah yoluna girer abi. He abi, bugün sen yokken elektrikten geldiler. Voltaj ölçümüne mi ne baktılar? Caddenin genelinde altyapıda bir sorun varmış. Mesut abi uğramıştı. Hatta o konuştu adamlarla. Siz tartışırken anahtarını unutmuş. Onu alıp gitti.
Hiçbir şey düşünecek halim var mı oğlum ya? Dükkan mı kaldı ortada? Peki abi, iyi günler. Güzel bir vedayı hak ettin ha ekmek teknem. Vay be Kemal Usta. Hayatın niyesi, nasılı yokmuş demek ki. Ben böyle koşarım senin peşinden. Sen yeter ki konum at. Ben gelirim senin istediğin yere. Allah'ım ya. Sonuçta geldin işte. Hem de valizle. Boş boş konuşma. Valizle sana gelmedim. Sana valizini getirdim. Sinirlenmeyip dinlersen sana bir açıklama yapmam gerekiyor biliyorum. Ben buraya sık sık gelirim. Özellikle bir şeyler yolunda gitmediğinde. Manzarası sakinleştirir. Aşağı bakarsan uçurum, ileri bakarsan hayat. Tamam. Hadi bırak felsefe yapmayı. Bak benim vaktim yok. Ver valizini ben de gideyim. Ya anlamıyorsun bak. Bugün benim babamın doğum günü. Ve o valizin içinde de ona aldığım hediye var. Yani bir an önce gitmem lazım. Anladın mı? Ne güzel. Benimki öldü. Üzüldüm baban için. Ben de valizini veremeyeceğim için üzüldüm. O yüzden zaten bir açıklama yapmam gerekiyor dedim sana. Neden veremiyormuşsun? Çünkü yanımda değil. Evden çok hızlı çıktım. Ailevi bir kriz anı işte. Ya sen şaka mısın? Madem valizimi getirmedin, beni ne diye buralara kadar sürükledin? Çünkü evden öyle çıkınca seninle buluşacağımı unuttum. Ben de doğrudan buraya geldim işte. Ha, anlaşıldı. Yani öyle başına kötü bir şey geldi. Manzara, sakinlik falan derken olan benim valizi oldu, öyle mi? Tamam, vermiyorum ben de valizini. Ne zaman benimkini verirsin, o zaman alırsın, anladın mı? Bir dakika dinler misin beni? Vermeyeceğim. Canımı acıtıyorsun, bırakır mısın kolumu? Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Canını yaktığım için ve valizin için. Benim gitmem lazım.